Irido ang delivery truck asin duwang painante kaini matapos na mahulog ang pigmamaneyong truck sa barangay Hitoma, Karamuran, Catanduanes, alas 3:30 nin maagahon kasuodma, Nobyembre 30. Sigun kay Police Lieutenant Romel Aringo, officer in charge kan Karamuran Municipal Police Station, gikan Birak, pasiring kuta ang truck sa pandan nga ni mag-deliver nin mga pangargang construction materials asin LPG. Alagad pag-abot sa pakurbadang porsyon sa nasabing lugar, nawaaranin kontrol ang driver sa manibela na nagresulta sa insidente. Binisto ang driver na si Louie Molin, 37 anyos asin residente kan Barangay Datag, Karamuran. Mantang binisto man ang duwang pahinante na sinda Salvador Ibatuan asin Regan Bartolome, parehong residente kan Birak, Catanduanes. Base po duman sa samong investigasyon, ma'am, na wala po sa control yung driver dahil nawala po siya ng direction, yung steering rod niya po. Bali natanggal po, suminadsad, kaya diretso po siya duman sa ampas sa ibong kantinang po, ma'am. Nasa 60 sundo 70 metros man ang nararumkan ampas. Maswerteng nakalawas man tulos ang mga painante mantang nagdadaos-dos ang truck kasi nakahagad din tabang sa mga residente. 8 oras man antes nahali sa pagkakaipit ang driver. Medyo risky pa po kapag rescue siya dahil nag-i-slide pa po naman pababa. Once iniro, nag-airo po siya posible pa po siyang magdaos-dos pababa pa. So kaya kinay po kami po magkuha ng boom truck, ng chain block para ma-establish po muna yung truck. Dangan po mailos ito mga driver. Pagirumdom kan otoridad, pirming pagreparuhon ang kamugtakan kan pigmamaneyong bihikulo antes pa man ang pagbiyahe nga ni makaibitar sa aksidente. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.